Clancy Harmon, mo abit Pointe aux Canonniers, e depi bien lontan mo pe milite bann zafer later, e an 1994 mo'nn koumanse. E kouma mo'nn arive koumans sa, toultan mo ti tann dir mo bann paran, ti pe dir mwa, mo mama toultan dir mwa, to kone, ki zordi nou mizer. Mo pe bizin travay, to papa inn mor. Me, e li dir toultan to mama, to papa ti pe dir mwa, nou ena boukou later. To papa ti ena boukou terin. Me malerezman, nou tann dir ki bann lapropriete sikriyer finn akapar bann terin la, me nou pa pou kapav lit kont zot. Me toultan sa inn res dan mo latet, ziska enn zour sa fer enn deklik. Mo zwenn enn kamarad, nou asize, li dir mwa, non, Clancy, mo kapav donn twa enn koudmin, rode. Mo dir, me to donn mwa enn koudmin. Pa kont lor mwa, parski mo pa konpran nanye ladan. Li dir mwa, non, mo pou explik twa kouma fer bann resers. E efektivman, li explik mwa, nou koumans fer bann resers ansam. Sa bann resers la inn amenn nou pandan 3 an nou lavi, 3 an konsekitif. Nou finn koumans fer bann resers dan lanrezistreman, dan biro plan, dan larsiv nasional, bibliotek nasional. Nou bien bizin, nou mem bizin pouse al demann bann papie larsiv de Paris, ki finn fer nou gagn papie tre, tre inportan dan nou dosie, nou bann bonnfin. Sa 3 an full resers la finn kout mwa ser. Right? Ladan, mo finn bizin, e mo finn gagn problem dan mo travay. Parski alepok, mo ti pe pran tro boukou konze pou al fer resers. Alor, enn zour, mo'nn gagn ti problem avek ladministrasion, mo'nn bizin aret travay. Alor, premie kouba ki mo'nn gagne, se perdi plas travay. E ou kone kan ou pa travay, enn problem zame ariv san zot problem. Mo bonnfam inn kit mwa. Right? Sa kou la, non selman mo retrouv mwa san travay, mo retrouv mwa tousel. E trwazieman, san lesou. Right? Dan bann kote tre, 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 enn lavi tre bien preker. Me selman, kak sa, nou finn maintain the cap, nou finn manz ar li. Me apartir la, nou finn gagn oriantasion kot bizin kontign rode. E nou finn trouve vreman ki ena enn mekanis, nou finn al trouv le mekanis di vol. Vedir bann propriete sikriyer la finn pran enn tit dan enn lot landrwa, finn vinn met sa lor mo terin ki dan enn lot landrwa, zisteman pou zot zistifie le vol. La mo koumanse, mo koumans voice out. La mo koumans al lor zournal, mo koumans dir, wi, fo ki, avek ki propriete sikriyer mo pe gagn problem. Mo koumans devwal sa lor bann lemedia. E tousala avek enn bi deryer mo latet. Ou kone, si ou rant enn ka lakour, li pou pran ou boukou letan, tandi kan ladvers li rant enn ka lor ou, me li ki bizin amenn so bann papie, e ou si done, zafer al pli vit. Me malerezman, bann la pa'nn responn a sa. Zot inn gard low profile, zot keep low profile ziska mintnan. Zot pa'nn reazir, zot pa'nn nanye. Laplipar de ka, se le vol mem. Selman lafason ki vol la komet ki diferan. Mo donn ou enn ka, kouma mo donn ou mo ka taler la, zot pran enn tit laba, zot vinn kole, se le vol. Parski ou pa kapav avek enn tit de propriete, ou okip de terin. Sa kou la, ena preskripsion. Preskripsion, li legal. Me selman lafason ki ou fer preskripsion la. Si ou fer li an bonne et due forme, kouma lalwa preskripsion dir ou, ou okip terin an bon per de fami, san anikros, san ekivok, san deranzman, li korek. Me si ou okip terin la, ou gagn sa bann problem la, me li pa'nn recorded. Right? Pena personn inn al lapolis, pena personn inn gagn diskision kouma, landernye ou gagn bann dimoun pwisan vizavi ou, inn fer ou per, ou bizin backpedal. Sa osi enn fason de vol. Ena enn lot fason vol. Par exanp, enn dimoun, li dir li pe okip enn terin pou li plante. Anou dir ziska 2 arpan terin. Ou kapav dir li pe okip 2 arpan terin, li pe plante. Me eski enn dimoun kapav okip 650 arpan, li preskrir 650 arpan? Sa nou ena bann ka ek nou. Me sa se le vol. E le problem, pa ti ena okenn screening dan lanrezistreman, pa ti ena okenn gard-fou pou kapav kontrol sa. Alor, kouma dimoun la vini met 650 arpan, vinn preskrir. Pena personn pou vini pou poz kestion, pou al for information, gete si pa boug la bien fer sa. Pena problem, li preskrir. E le sistem de la preskripsion a lepok, ou gagn de dimoun, ou bizin de temwin. Tou repoz lor de temwin. Be bann dimoun al rod de vie dimoun ki pre pou mor. Letan zafer lakour, antretan boug la mor, no kes 65 parski temwin finn ale. Alor, tousala, se le vol. E boukou dimoun dan sa bann ka de preskripsion la, ladan. E samem ki nou, nou pe explik ki la mantalite di gouvernman, li konpran, right, ki sa zafer terin la pa enn badinaz, e li bizin, kouma dir, ouver so panopli pou ki dimoun zordi kapav met bann institision, kapav get sa bann problem la, etidie sa bann problem la, pou ki bann dimoun la sort dan zot maras. Oka kontrer, dimoun pou res toultan viktim, okenn sekel pa pou efase, tou pou res tel kel. Anou dir nou preske 80% ki se la grann bourjwazi ki finn komet bann ofans koumsa. Ou kone ki a lepok, tou bann gro terin, sete lapa, anou dir fransman, de propriete sikriyer. Enn fason, par exanp, ki zot ti gagne pou degiz zot terin. Ou ti kapav kone, mwa, mo ena enn madam ki ar nou, li enn madam preske 92 an. Right? Madam la, li paralize, pa kapav vini, so mari ki vini, mari la mem laz. Ki la ariv so terin, li, madam la, li finn grandi lor so terin. Li finn marye, e lerla ki li kit terin la. Letan fam la inn gagn so trwaziem zanfan, li dir li vinn lor so terin, li ti ena enn reper, bann reper ki ti ena, pou li kone kot so terin ete. Me malerezman, apre 3 an ki li vini, 3 an dabsans, tou so bann reper finn ale. Parski ki fer, bann lapropriete sikriyer la, zot ena bann gro, gro mwayin. Kot zot finn sanz sa topografi sa terin la konpletman, right? Ki zordi, bann la ni pi rekonet so terin. Me li kone terin la, la, e anmemtan ki zot pe fer sa, bann papie pe disparet dan larsiv, dan rezistrar zeneral. Madam la dir, mo kone toultan deryer mo lakour, deryer mo lakaz, ti ena enn riso, mo ti al lapes sevret ladan. Me letan li vini, pena riso. Me la mem li gagn dout, li pa kone kot so terin ete, ki bann la inn fer an amon, bann la inn met, inn blok riso la, fer li pas enn lot plas. Sa kou la, li al lot plas, li trouv larivier, me topografi terin la pa pou li rekonet. Alor, zot ena tan de mwayin, right, pou sanz bann zafer, pou ki zot kapav akapar bann terin ki pa pou zot. E non selman sa, sa mo dir ou le kote fizik, aster le kote bann dokimantasion osi. Me kouma mo dir ou, zot mem ti arkivis, zot mem ti sef dan rezistrar, zot mem ti noter, zot mem ti arpanter, zot mem, me pa ti inposib, pa ti difisil, zot ti ena tou bann mwayin pou pran bann papie. Ou kone konbien dimoun dan bann liv, dan lanrezistreman, kot zot paz inn desire? Ou kone konbien bann referans, bann non, dan lanrezistreman, mem dan arsiv, zot non inn bife, ou pe rode ou. Right, dizon dan larsiv. Ou dir ki sa, tel noter inn travay lor sa terin la. Be letan ou bizin al rod lak la, be noter la pa existe. Bann la fini pran papie la, inn bife, inn tir tou bann referans la pou al rod sa la. Ou bizin pran tou bann ane ki noter la inn travay, dan tou landrwa ki inn travay. Be nou, nou fer li, nou. Be ou krwar tou dimoun kapav ena pasians, mwayin, fer sa la? E mintnan, zot inn met enn koulou avek bann dimoun koumsa, kouma nou ki ti pe fer resers. Zot finn ogmant resers, zot finn ogmant bann fason pou tir papie, tou fason pou corner bann dimoun. Parski mem mintnan, lamafia ankor existe ladan, hein, later la. Zot corner ou pou ki ou pa kapav kontign fer resers. Ti ena lepok, mo rapel, ti ena bann frer Michel ti pe fer boukou presion. E nou, nou ti avek Mario Flore, nou osi, nou ti pe fer bann presion. E le gouvernman dalor, le dokter Ramgoolam, inn vini, dir, bon, li pou donn enn komision, preske paralel avek seki inn pase an Afrik di Sid. Donk, li ti al get Desmond Tutu, Desmond Tutu ti vinn Moris, right? E ti vinn fer letour lor bann sit dan lemond, tousa. Mo ti ar li enn zourne. Hein, dan elikopter, ti vini, nou al fer bann zafer, de semenn toutswit, ti vinn Moris. Apre, inn donn sa Komision Zistis e Verite. Ki, dan lansam, inn fer boukou kiksoz avek le pe de mwayin ki zot ti ena. Dakor, ti ena mwayin finansie. Me ena bann zafer ki zot pa'nn al an profonder, me kanmem zot inn bras larz, zot finn met ledwa sur laple, zot finn demontre ki vremem ena boukou dimoun inn viktim de deposesion a Moris. Alor, zot finn fer bann rekomandasion. Me malerezman, rekomandasion la, se ki sa gouvernman la inn fer, li'nn met li par pismil. E li pa finn met li textielman kouma dapre le rekomandasion de la Komision Zistis e Verite. E an plis de sa, sa gouvernman la sanse pou double sure, zot inn al get Law Reform Commission, zot inn fer Law Reform Commission fer enn travay lor la, ki le defin, bon, zame mo pou bliye, Domingue, Rosario Domingue, ki ti alatet, inn fer enn, inn donn so rapor, ki al preske dan la mem direksion avek la Komision Zistis e Verite. Me sa osi, zot pa'nn exekit li parey. Nou ti pe demann enn Land Court. Zot donn nou enn Land Division of the Supreme Court, ki nou pa tro kone, parski nou pa dan kote legal, nou pa kone. Ki so mwayin, si pa li pou parey avek Land Court, li pou ena plis mwayin ki Land Court, nou pa kone. La, seki zot pe fer, zot pran tou bann kes ki ena dan bann Lakour Siprem, dan Lakour Siprem, dan Lakour Distrik, zot met ladan. Me nou back to square one, nou bann viktim la. Parski olie ki pe donn nou priorite, nou'nn arive, nou'nn fer lagrev de lafin, nou'nn fer bann demann, nou finn milite. Me la, tou bann kes inn vinn egal. Ki nou pena nanye kont. Me selman ti bizin enn pe lozik, ti bizin donn nou priorite, pran nou ka pas avan. Hein, parski bann dimoun ki al depoze dan Komision Zistis e Verite, ti bizin, zot ka pe pase, me malerezman. Ou kone, inn met sa inpe brit, inn mete, ou pe rode, mo donn ou enn. Si ou al laba, se enn pagay konple. Letan sipozeman ou al laba, ou donn ou ka, ou donn ou dosie, bannla trouv bann dokiman ki manke, zot rode, zot mem bann arpanter ki afilie avek sa Land Research and Monitoring Unit la, zot bizin amenn, al rod bann papie la pou ou. E malerezman, set fwa si, kouma ou ale, bannla dir ou, ou ena enn rapor lapantaz, ou dir non, mo pena. Kifer ou pena? Parski li kout ser. Anou dir ou ena 156 arpan dan enn ter, 150 arpan. Anou dir ki enn arpanter pran ou 1000 roupi larpan. Be 150 par 1000 roupi fer ou 150 000 roupi. Kisa komin de mortel de no zour kapav pey enn arpanter 150 000 roupi? Kifer ou pa kapav pey enn rapor? Zot dir ou non, al fer enn rapor, vini. Lamem, zot an portafo ek zot mem. Letan ou get bann arpanter, bann avwe. Bann avwe dir nou pa kone ki nou pe fer la. Parski nou pa kapav fer rapor. Lapreskripsion e sa, kouma ou tom anba preskripsion, ki nou pou dir sef ziz? Ena ka kokin la, ena preskripsion. Me nou pa pou kapav avoy sa devan ziz, nou pou gagn onte. Okontrer, ena enn arpanter finn dir mwa, si zot pa gagn randevou avek le DPM, Obrigado, Steve Obrigado, pou gagn enn diskision lor la, li pe donn so demision. Alor, mo dir ou, se enn konfli terib. E an plis de sa, la, mo pez bien mo mo, bon, zot finn fer enn mafia ki finn rant dan sa Land Monitoring Unit la, Land Research Monitoring Unit la, sou le nom de Monsieur Ricardo. Mo pa per, mo pe pran mo responsabilite, mo dir so nom, parski se enn boug ki ti alasol de baron sikriye. Li finn fer boukou bann ka. Li finn deposed, li finn ede, right, pou fer bann fo dan bann arpantaz, pou fer bann dimoun perdi zot terin, pou bann propriyeter sikriyer, comme ça a été fait dans mon cas. Le 11 arpan terin, hein, 11 arpan terin ki Medine inn bizin subtract pou li vann sa pou enn boug al fer enn morselman. Ki sa misie la linn fer, linn pran bann dimoun, bann vwazin ki trouv dan Vacoas, li finn vinn mete kouma bann vwazin ki trouv dan Curepipe. Alor, zisteman pou li zistifie sa tit ki mo pe dir ou, bann enn pran enn kole la. Right? Pou li zistifie sa tit la, li pran bann vwazin laba. Me se enn gro ofans, enn fo. Ou pran dimoun dan Vacoas, ou vinn met dan Curepipe pou kapav gagn benediksion, fer enn morselman. Ou al Morcellement Board, ou dir li, ala seki pe arive, sa boug la pe vinn fer fos morselman lor mo terin, terin kokin. Morcellement Board dir li pa kapav fer nanye ladan, al lakour. Right? Nou al lakour. Oubien moun fer enn mise en demeure, dir li arete. Boug la karek ou mise en demeure, li kontign fer. Me sa letan ki ou pe rant main case la, morselman fini fer, fini vann tou lo. Me rien ne marche. Rien ne marche, se for malere. Ki pou dir dan Moris an 2021, pli fasil kokin later ki ou kokin enn pake kotomili dan bazar. Ou kokin enn pake kotomili dan bazar, ou al devan ziz, li kone kouma pou kondann ou. Me kouma ou amenn enn dimoun ki finn kokin later, dir ou non. Se pa le vol sa. Ou pa ti la pou okipe, boug la vinn okip ou terin. Me li pa korek. Nou finn reisi gagn sa Land Monitoring Research la, bizin unit la. Seki bizin, zisteman, sanz lalwa, amann lalwa, right? Amann Courts Act. Si bizin tous lakonstitision touse, right? Pou ki sa lakour la, avek sa Land and Research Monitoring Unit la, zot ena fors de lwa pou travay. Sanz bann lalwa kouma preskripsion. Kouma mo dir ou, fasil. Met bann kondision lor preskripsion. Si ou okip li sa fason la, sa fason la, sa fason la, li korek. Me bann seki pa'nn fer sa fason la, sa fason la, zot pou konsidere kouma enn vol. Le gouvernman finn amenn nou an bato, finn roul nou dan le mansonz depi premie zour ziska zordi, linn roul nou dan mansonz, li finn pran nou pou ninport ki, ou'nn fer lagrev de lafin, ou'nn dimande, mo'nn donn ou seki mwa mo anvi donn ou. Me li pa'nn donn nou seki nou'nn demande. Ou kone, nou finn gagne le deziem lagrev de lafin. Letan nou sorti ladan, avek inpe tapaz, kontign tape lor zournal, le Premie Minis finn deleg le DPM, Misie Steve Obeegadoo, koumadir pou okip sa zafer later la ek nou. Me dan dernie, nou finn trouve ki Misie Obeegadoo, se lanfantiyaz pe badine. Parski tou seki li dir li, li dir li pou fer, me zame li fer. Ou kalkile, pou Misie Obeegadoo met Misie laport, ziska zordi pa ankor kapav tir Misie sa zafer la. E kouma nou dir li, nou avoy li let, nou avoy li mail, inn koz ar li, hein, de vizu. Dir li sa misie la, li pou fer plis de mal ke de bien. Parski boug la, li ena bann presedan tir li. Boug la ankor pe travay. Alor, pena le voulwar, selman zot zwe lor mo pou fer dire le plezir. Apar Misie Obeegadoo, pena personn. E se for malere ki nou ki'nn vot sa gouvernman pa avoy li la.